Ken dangi halle, an paxa da masala berondi, an da ɲaxe ke naxa an problème, ke ŋa ni téléphone xibaare ke, a do sarayin balaxu ke. Ye toujours n ke xoni ga kebe kono taxara me famu. Bon, duna wurante me ɲi hibane, ke ŋa wuri. O mare ɲaxare nda vocal ni gabo wari katin kara, a de mi diga me ke kono a kina. A ra vocal kina, a ra bitos kina, an tarno yaxare ke privé ɲi me de. A ga na teren kanda mo, masala nge tanti ke ma. An ken pay na an xallen ga ja kota su ga da an ken ga vocal kine. Ke xallen, ke ga ni xallen ga ja tanta, anta dugune masala di ke bati WhatsApp. Amma duna hinu kun ŋa. Yaxaru ɲaxum bogu wa nanti i kinanun ti xilli. Donc, i di nta me kitana. An ken xallen, an ken pay na an xallen ga ja nanti an cetu lini ŋa. Ku hay kamani xallun ga ja nanti i wa misan singa li kinano inti jabini. Donc, an ga tu duna ni kiyai. An ken ga balla kebe sere go dungene, an ken ga dungene ho be sere go balla. An ken nan xallen pay me nanti anta an misan si terinkana. An ga na misan sinun xiyayi, anta connecté ne. Mangana ma xiri nanta na kada ngana connecté. Ke ŋa anta connecté ne. Téléphone xa xobe na ngara kataya, xalisi ngarni kataya, xaso xaso, wujunu ɲeri garan kataya, yaxanne. Wujunu ɲeri, wujunu seginu. A, ke wujunu kabinu garan kataya, yaxanne be, ken ta connecté ne me lew. Ma kine ngana saxen xiri nanta connecté. Ke xadi xalle nga me kota su ga di magara kuɲi. Alla kota su ga di magara vocal ngara karsanta kuɲa. Mpa man xibaruwa. A ra wa bito sikki ma bito naxati, waxati na ra koy ɲana antarno yaxare ke privé ɲi me de. Na gaja nan tampi. Dunura kuje ke nan kundu ɲi. Be comme yaxanne ɲani, ko yaxarun xoso ɲani. Nke xoni maxa a jikku ɲagani kinga maxa forcer. Nke an ga ni nke tirindende, nke haqqila lan xoni, maxa forcer. Maxa pousser. Sarna yaxare ɲi me ga ta moxo ɲani kundu, anta téléphone xibaru kudi, anta téléphone xibaru ku moxon tu a wara. An xeeri na kiyadi, maxa la ɲaga, a ɲaxe ɲaxe ga ŋini téléphone xibaru kudi. Ke ngana ga ya do yugu tananu a ga sime. Nke xoni kati ke maxa Alla ɲaga an bire ke noxon da a ɲaxe ɲaxe ga ŋini téléphone xibaren di. A yaxe ngana ŋuɲi téléphone xibaru kudu, WhatsApp xibaru kudu kota su. A do yugu tananu a jongini me. Donc ke maxa a waran kundu. Bo xalisi xiye ke, an moxontu, maxa yaxaren do xalisi ndem di gella gama kiɲanga axi. An kinga kota mbere, an na kiɲa di, lenki se nga an ken dangan, kota ɲa lini haranda yirimi an ga mundunu. An gana yaxaren do xalisi ke xore ndem di, kota mbe a ganta maxa aranta famu, yaxaren ta famu. Yaxarne, yaxaren dumbe, kebe ma kiɲan kompe nga ma halle. Anta ciye, anta ɲexe, anta sabune, anta hoho, xaso xaso, wujunu ɲeri, wujunu segu, wujunu kabi. A, ngida. Est-ce que an ma sanku? Noxo ke noxo jate laga de. An gana yaxaren do hoho demi, an gana tanga kutu kota su. Awa yimben kumuda mbati. Nkena kiyatu, an moxontu. An moxontu. Yo, sere lawe seren xanna. Ana ya maxen paranda xalisin xibaren di. Yo, har vocal xibaru kudo hoyni kusu. Saxe ke bange wo, fe bange wo. Har koyendi nda ga kuɲa, problème tadi. Mais kota su vocal, kota su vocal, kota su vocal, arini ti tumba keɲe. Wa har manu man kagani tubugu serendi bana, andi gan xanin do xafun so ambana. Waxa su digame, waxa su kuɲinde, waxa su digame, waxa su kuɲinde. Anan tuba kide, haram pi sobe, nta xaragana hi sobe mi. Koyendi ta bane, koyendi ta hillo, nda an kuɲa, an kira jemu, mpa maxa xibare, an ɲaxe ke, an daga na me kita xasondi ta bana ɲimeno. Maxa forcer, maxa liri, comme saxe nga ta jikuɲin. Maxa Alla ɲaga xa yaxe ga wuɲini, WhatsApp xibaru kudi. Yo ke xone an ke maxa digal lagare ngana kandangani, sere su garanda njiko, hono ani kinanu gaja, tinta dungene masalan di batte. An ken xayina ɲaxen gaja, tanta dungene masalan di batte. Mangari, hinu kuna ke moxo adi. Kubenu ga ɲora, kunta geme me yo. Kebe do kebe ganta bana, kuɲa geme me. Wala kebe ga hoto ado hoto ambali gana geme me, yana me yaxo ŋuɲi. Mais ho tuwanum pilli gana geme me, ranta me marna. Tuwambali num pilli gana geme me, ranta me marna. Donc, har mara mo xaranta me ɲini lingu bane noxondi quoi. E ke xone an ke maxa na kandangani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.